cyane cyane ngaha mu gisagara yahora ikorera amafaranga. Iyo miduga ubu itagishobora gukora uko bikwiye, aho ushobora gusanga imodoka yari imaze indwi yose itondeye igitoro, inakironse bakaguha igitoro gike ushobora gukoresha umunsi umwe ugacisubira gutonda. Icyo kintu rero ni ikintu gikomeye cyane cyateje ingaruka n'uruhombo rukomeye ku basanzwe batunze ibi byuma byunguruza abantu, aho mbere novuga ko ubu benshi tutagishoboye no kuriha amadeni mu mabanki bivanye nuko tutariko turakora. Umva iyo ni ingaruka ikomeye y'ubutunzi, turafise imiryango, turafise abana turihira amashure, ivyo byose urumva byarabaye ingorane. Ariko rero naho tuvuga kuri twebwe dusanzwe dutunze ibi byuma, hariho n'abasanzwe babinyonga, abashoferi basanzwe babinyonga, abakonvoyeri, abo bose baricaye nabo bafise imiryango, urumva ko ntibadashobora kuronka ivyo bahora baronka mu gihe batariko barakora. Hambavu y'ivyo rero hariho n'abasanzwe bakora ubundi buzi novuga ko bushamikiye kuri iki gisata, bariya basanzwe bakanika ibi vyuma, bariya bita abamekanisye. Hakabaho bariya basanzwe bafise amaresitora hariya mu mapari hafi y'amaparikingi n'iki byose, abo bose novuga yuko ingaruka ni nyinshi cyane. Ariko mu ncamake nuko ingaruka ni nyinshi, haba kuri bene ivyuma, haba ku basanzwe babinyonga ababikoresha, mbere haba no ku bandi bantu basanzwe babayeho, kubera ko izi modokari zo gutwara abantu zashoboye gukora. Ibibazo dufise turafise uko tubishikiriza nuko tubivuga, kandi barabizi no muri leta yuko ikena ry'ibitoro ryaduteje uruhombo, ahubwo tusaba yuko leta yodufasha kugira ingaruka mbi twatejwe n'ibi bitoro ishobore kudufasha kugira dushobore kuzitorera umuti, na cyane cyane ku bijyanye n'amabanki.